Амһагат мин йыйылып беткәнсе алдагы темаларда нимәләр үттек, шуны гына әҙерәк иҫкә төшөрөп китәйек. Хәҙер йыйылһындар әҙерәк кенә. Беҙ хәҙер был дәрестәр бөтәһе курс писательского мастерства тип атала. Өфө янындағы Өфө районының инде Дом детского творчества, балалар ижады йорты ойыштырған. Ни өсөн ойыштырған? Сөнки ошо балалар ижады йорты микрофондарға тиндиргән, башкаларга ла ишетелә. Ашнан ошо Һаумыһагыҙ. Килегеҙ. Мин әле теге таныштырып һөйләп кенә торам әле. Әле теманы башламаным. Йыйылып бөтһөндөр дә. Бына ошо Өфө районының балалар ижады йорты ул республика конкурсы иғлан иткән. Ул конкурста теләгән бер уҡыусы бала ҡатнаша ала. Был конкурс әкиәт яҙыу буйынса конкурс була инде. Бына курс писательского мастерства һеҙгә әкиәт яҙырға ярҙам итеү өсөн ойошторолған. Рус телендәгеһен Светлана Гафурова тигән яҙыусы, башҡорт телендә мин шағирә, яҙыусы Лилия Ҡәйепова, Лилия Хаҡмар булам. Мин һеҙҙең менән ошо дәрестәрҙе алып барам инде. Бөтә һорауҙарығыҙҙы чатҡа яҙырһығыҙ менән бында. Әгәр ишетелмәһә, йәки нимәлер аңлашылмаһа ошо дәрес барышында. Был конкурс 1 мартҡа тиклем бара. Мин аҙаҡтан ошо дәрестең аҙағында сайтта күрһәтермен, нисек инергә конкурс тураһында, нисек белергә һәм нисек регистрация үтеп, әйбер яҙған әкиәттәрҙе нисек ебәрергә. Был дәрестәрҙең 6 дәрестән торған беренсе өлөшө тамамланды. Үткән дәрестә инде. Ул өлөш аталды. Нимә ул әкиәт? Әкиәт жанры башҡа жанрҙарҙан нисек айырыла? Һәм уның үҙенсәлектәре тураһында булды. Беҙ анда ниндәй әкиәттәр була, хайвандар тураһында, тормош көнкүреш. Бына шул турала үттек бит инде. Шунан һуң әкиәтте нисек ҡорорға мин ҡыҫҡаса ғына һөйләнем. Унда барыһында ла теге әкиәттең нимә ул әкиәт тигән генә булды. Ә бына хәҙер башлана әҙерәк бер аҙ ҡатмарлыраҡ өлөшө инде. 6 дәрестән тора ул. Геройҙар һәм йөкмәтке. Бына иң ауыры бит инде яҙыусы кешегә геройҙарҙы уйлап табыу һәм йөкмәткене ҡороу инде. Йөкмәткене ҡороу. Дөрөҫ итеп ҡороу. Бына бөгөн әҙ генә әйтеп үтәбеҙ инде. Әкиәттә нимә тураһында әйтергә теләйһең? Ни әйтергә теләйһең? Тема шулай тип атала. Һәм һеҙгә мин әйткем килә, һөйләп үткем килә инде. Яҙыусы кеше, бына һеҙ үҙегеҙ хәҙер яҙыусы булаһығыҙ, әгәр ҙә әкиәт яҙһағыҙ, һеҙ автор булаһығыҙ бит инде. Яҙыусы нисек, нимәнән башлай бөтә яҙыу эшен, бына ошо яҙыу эшен. Әле һеҙҙең бер нимәгеҙ ҙә яҙылмаған, әммә нимәнәндер башларға кәрәк бит инде. Бына шул нимәнән башлана икән? Хәҙер шул турала һөйләйем. Ярай, башланыҡ дәресте. Бында һеҙгә оценка ҡуйылмай. Һеҙ теләһәгеҙ яҙып алаһағыҙ ҙа була, теләгән урындарҙа ебет. Аңлашылмаһа һорарһығыҙ. Аҙаҡтан YouTube-тан яңынан ҡараһығыҙ ҙа була инде. Бына хәҙер һеҙ күҙ алдына килтерегеҙ, әкиәт нисек тыуған ул, ғөмүмән әкиәттең маҡсаты тип әйтәйем инде. Иң беренсе әкиәттәр бик борондан ул бер ниндәй жанрҙа, бер әҙәбиәттә әле булмаған ваҡытта әкиәт беренсе булып барлыҡҡа килгән. Сөнки бына Ташбуатта мәмерйә эсендә күҙ алдына килтерегеҙ әле, унда китаптар юҡ, телевизор да юҡ, компьютер да юҡ, бер нимә лә юҡ. Усаҡ яғылған усаҡ бар, унда ит бешә, нимәлер бешә бит инде. Шунан эргәһендә ултырып, атаһы, әсәһе һәм уның туғандары, балалар ултырып, теге сәйесеп алғас инде, йоҡларға тиклем әле ваҡыт була бит инде.
Олар һөйләшеп отыралар бит инде. Шунан хәзер өлкәндәр теге һунар тураһында һөйләшәләр бит инде. Һөйләшкәндә балалар тыңлап ултыралар, әмма аңламайҙар. Күп нимәне аңламайҙар. Атаһынан, әсәһенән һорайҙар бит инде. Шул нимә ул? Мына был алып ҡайтҡан хайван нисек, ниндәй хайван ул? Ул ҡурҡаҡмы, ҡыйыумы? Уны атып алыуы нисек? Шулай дип төрлө һорауҙар бирәләр бит инде. Мына шул һорауҙарҙы уны теге өлкәндәргә һөйләгән шикелле итеп, серьезно итеп һөйләһәң, балалар аңламай бит инде. Хәҙер улар уйлап сығаралар да, төрлө тылсымдар ҡушып инде, ул хайванды нисек атып алғандары тураһында матур итеп әкиәт һөйләйҙәр. Мына шул әкиәтте улар аңлап ҡала инде, балалар тиҙерәк аңлай икән. Һәм улар файҙа бирәләр. Оҙаҡ итеп, тышҡа сығарып күрһәтеп, матур итеп аңлатыуға ҡарағанда, бер ярты сәғәт кенә әкиәт һөйләһә, бала тиҙ генә аңлай, һәм ул аңлау ғына түгел, ул үҙе лә уйлап сығарып нимәлер һөйләй башлай бит инде. Уның фантазияһы киңәйә. Мына шул маҡсаттан килеп сыҡҡан әкиәттәр. Тағы ла әйтергә кәрәк, әкиәттең бер маҡсаты ул ваҡытты үткәреү. Ул ваҡытта бит телевизор юҡ ҡарарға, радио ла юҡ тыңларға тигән шикелле. Шул маҡсаттан килеп сыҡҡан, буш ваҡытты үткәрер өсөн. Һәм бына һеҙ хәҙер уйлағыҙ инде, ниндәй һеҙҙең йөкмәткеһе, әкиәттең йөкмәткеһе ниндәй булырға тейеш? Әкиәттең, ошоно онотмағыҙ, яраймы? Иң беренсе законы, тип әйтәйем инде, ҡануны әкиәт жанрының, ул изгелек тураһында булырға тейеш. Ул ниндәйҙер яуызлыҡ эшләү менән башланған хәлдә лә, уның аҙағында изгелек менән бөтөргә тейеш. Гел яҡшылыҡ менән бөтөргә тейеш. Хатта йырҙар да бар бит инде. Барыбер әкиәт яҡшылыҡ менән бөтә тигән бит. Рус телендә шундай матур йырҙар бар. Шунан ул яҡшылык менән генә түгел, бөтөү генә етмәй әле уға. Тағыла ул фәһем бирергә тейеш. Нимәгәлер өйрәтергә тейеш. Ул бит инде бәләкәсерәк балалар өсөн яҙыла күберәк әкиәттәр. 80% әкиәттең балалар өсөн яҙыла. Өлкәндәр өсөн яҙылғаны ла барыбер өлкәндәргә фәһем бирер өсөн яҙыла. Ул шул иң төп маҡсаттарын онотмаһағыҙ, һеҙҙең әкиәтегеҙ бик матур һәм фәһемле килеп сығасаҡ. Шунан әкиәттеңде мына хәҙер нимә тураһында яҙырға икән хәҙер уйлай башлайһығыҙ бит инде. Мин мына үҙемсә генә алып әйттем инде. Иң беренсе шул уйлайһыңдай бит инде, нимә тураһында яҙырға? Шул темаға тура килерлек геройҙар эҙләй башлайһың. Ниндәй герой, нисек шул һинең әйтә торған теләгеңде аҙағына тиклем алып барып еткерә ала, ибет. Геройҙар тигәндән бына әкиәттә беҙ үттек бит инде, хайвандар тураһындағы әкиәттәр бар. Шунан һуң тормош көнкүреш тинек бит. Хайвандар тураһында булғас, тимәк, ниндәй хайван шул һин яҙа торған әкиәттәге маҡсат, әйтә торған фекерҙе алып барып еткерә. Шулны уйлайһығыҙ бит. Шунан әгәр ҙә илде һаҡлау, ерҙе һаҡлау темаһы булды һинә, тимәк, ниндәй герой? Геройҙы уйлайһығыҙ. Супергерой тураһындағы теманы иҫегеҙгә төшөрөгөҙ. Беҙ аны үттек. Кемдәр тыңламаған, ҡарамаған, асып ҡарарһығыҙ. Димәк, ниндәйҙер герой уйлайһығыҙ. Һәм ошо герой тураһында материал туплай башлайһығыҙ. Бер дәфтәргә яҙып бараһығыҙ. Ниндәй тылсым уйлап сығарырға шул геройға. Ниндәй тылсымлы әйбер бирергә. Шуларҙы улар ҡайберҙә онотолоп ҡуя, шуның өсөн дәфтәргә теҙеп кенә яҙып барығыҙ. Мына беренсе көнө бер нимә уйланығыҙ, икенсе көнө икенсе. Һеҙ бәлки 10 тылсым уйларһығыҙ. Шуның араһынан берәүһен, икәүһен генә һайлап алаһығыҙ. Ҡалғандарын башҡа геройҙарға бирерһегеҙ. Шулай бит. Бына шулай итеп, нимә әйтергә теләүегеҙҙән сығып, уға геройҙарға тылсым уйлайһығыҙ. Хәҙер ниндәй темалар була әкиәттәрҙең? Ул теге жанрҙан тыш инде. Мәҫәлән, тирә-яҡты танып белеү. Уны һеҙ әйттек.
Әле генә менә Ташбуатта мәмериясендә ултырган балаларга нимә һөйләгәндәр? Тирә-яктагы тәбигатьтә менә аю ни өчен кышкыһын йоклай, мәсәлән. Шуннан һуң аюдың элек теге ни озын булган койрыгы, хәзер нимәгә кыска? Менә шундай теге тәбигатьте танып белү, тирә-якты танып белү турында әкияттәр инде. Шуннан тагыла гаилә һәм атай-әсәй, туганлык турындагы темалар була. Ул унда инде һеҙ яҙаһығыҙ, әгәр шул турала яҙырға уйлаһағыҙ, ғаиләләге татыулыҡ тураһында. Тәүҙә ғауғалашып, теге дошманлашып йәшәгәләр, әкиәттең аҙағында улар мотлаҡ туғанлашып, татыулашып ҡуйырға тейештәр. Әммә шул татыулаштырыр өсөн һеҙ ошо геройҙарҙы төрлө һынауҙар аша үткәрәһегеҙ. Һәм улар үҙҙәренең ошо һынауҙар үткәс кенә аңлайҙар инде, беҙгә татыу йәшәһәк һәйбәт икән тип. Шунан дуҫлыҡ ҡәҙере. Бына һеҙ класста күрәһегеҙ, кемдер һеҙҙең менән түгел, дуҫ түгел, дуҫлашырға теләмәй. Йәки бер ике әхирәтегеҙ бер-береһе менән дошманлашып йәшәй. Һеҙ уларҙы ныҡ дуҫлаштырғығыҙ килә. Һәм һеҙ уйлап сығараһығыҙ ниндәйҙер тылсым, һәм шул тылсым менән уларҙы тылсым аша дуҫлаштыраһығыҙ. Төрлө ваҡиғалар, төрлө ауырлыҡтар алдына ҡуяһығыҙ. Улар үҙләре аңлайҙар ҙа, шулай кәрәк икән дуҫ йәшәргә. Һәм бына дуҫлыҡ менән бөтөп ҡуя бит инде. Шунан илде, тыуған ерҙе, тәбиғәтте һаҡлау. Былар инде, бында героик әкиәттәр күберәк була. Мәҫәлән, бына илде, ерҙе һаҡлау тигәндә, бына әле һеҙ бөтә ер шарына килгән сир бар бит инде беҙҙең, бөтәбеҙҙе ошайтып өйгә бикләп ултыртып ҡуйған бит. Мәҫәлән, шул сиргә ҡаршы, вирусҡа ҡаршы нимәлер уйлап сығарырға була, тылсым, ниндәйҙер тылсым, бит. Ул әкиәттә генә була, ул әле бөтә ер шарында берәү ҙә белмәй ул вирусты нисек еңергә, ә һеҙ әкиәттә уны еңәһегеҙ ҙә ҡуяһығыҙ. Һәм уны нисек еңгәнегеҙҙе һеҙ яҙып сығаһығыҙ бит инде. Ниндәй ысул менән еңгәнде. Был шундай ҡыҙыҡ әйбер ул әкиәт, бит. Мәҫәлән, 100 йыл үткәс, ана шул һеҙ еңгән ысул менән ошо вирусты еңделәр икән ти. Бик ныҡ аптырайҙар бит инде. Бына 2020 йылда ошо бер ҡыҙыҡай, бит, мәҫәлән, Камила, бит. Ул нисек белде икән шул йыл, шулай итеп еңеп була икән вирусты, шуны ҡайҙан белде икән тип аптырайҙар бит инде. Бына һеҙ 100 йыл, 50 йыл, 100 йыл алдан нимәләр буласағын, бына ошо бүгенге әкиәттә яҙа алаһығыҙ, ҡыйыу рәүештә. Бер ҙә ҡурҡып тормағыҙ, нимә тураһында яҙырға икән тип аптырап тормағыҙ. Шунан сит планеталар менән бәйләнеш темаһы бар, мәҫәлән. Ул икенсе планеталағы кешеләр беҙгә бында ер шарына килгәндәр ҙә ниндәйҙер тылсым менән нимәлер эшләйҙәр, һәм улар изге кешеләрме, яуыз кешеләрме, уныһын һеҙ үҙегеҙ һайлайһығыҙ инде нисек эшләргә, бит. Мин хәҙер йөкмәткән һөйләһәм, ул минең әкиәтем була, һеҙҙеке булмай. Мин һеҙгә нимә тирәһендә уйларға икәнен генә әйтәм. Бына хәҙер әле бөгөн генә әйттеләр, Ҡытайҙың астронавтары айға ебәргән бит инде спутник, һәм унан ерҙең, айҙың ер проба грунта тиҙәр инде, шуны алғандар бит инде. Бына ҡыҙыҡ бит инде. Ниндәйҙер сит планетаға хәҙер тиҙҙән унда кешеләр ҙә барасаҡ. Кешеләр йәшәп киттеләр икән ти. Улар айҙың өҫтөндә йәшәй алмай, айҙың эсендә йәшәйҙәр икән ти. Менә шулай итеп төрлөсә уйларға була, бит. Шунан һуң хәҙер менә был дәрес, мин теге дәрестә әйтмәнем, сөнки унда бәләкәйерәк уҡыусылар була тип әйткәсләр. Был дәрестә әйтәм инде, һеҙ бына өлкән уҡыусылар бит инде, өлкәндәр, һеҙ ҡыйыу рәүештә төрлө фәндәрҙән ала алаһығыҙ әкиәтте. Мәҫәлән, медицина, әле әйттем, бына вирусҡа ҡаршы нимәлер уйларға, бит. Шунан һуң физика буйынса, бит, биология буйынса. Шунан һуң тағыла нимә? Иң ҡыҙығы, мәҫәлән, мин бик күргем килер ине һеҙҙең фантазияғыҙ шул тиклем киң дип әйтәйем инде, ҙур, бит. Һеҙ булмаһағыҙ ҙа
Мына әле әйтәләр инде тугандан алып компьютерда ултыралар дип әйтәләр бит инде. Бөтә сит илдә нинди яңалыктар бар, бөтәһен дә беләһегез бит. Һәм мәсәлән, цитология дигән бик кызыклы бер фән бар. Ишеткәнегез бармы? Цитология. Ул ней? Күҙәнәктәрҙең тормошон өйрәнә торган фән, бит. Мына ошо цитологиянан алып эшләһәгеҙ ҙә бик кызыклы әкиәт килеп сығасаҡ. Ул теге күҙәнәктәрҙең эсендәге теге ядролар, анда митохондриялар, төрлө өлөштәре бит. Нисек йәшәйҙәр? Хатта теге хромосомалар менән ниндәйҙер әкиәт уйлап сығарға була. Ул шул тиклем кызыклы фән, һәм әлеге көндә ул бик ныҡ алға китеп бара инде. Һәм кешеләргә, мына ябай уҡыусы кешеләргә ул бик ҡыҙыҡ буласаҡ. Ул теге фәнни телдә түгел, һеҙ әкиәт менән яҙһағыҙ, бит. Шунда инеп китеп, күҙәнәктең эсенә инеп китеп яҙа алаһығыҙ һеҙ хатта. Мына мин уҡығаным бар, төрлө органдар эсенә инеп яҙылған әкиәттәрҙе. Мәҫәлән, ҡан юлдары буйлап ниндәйҙер бер герой йөрөй, бит. Унда ниндәй генә теге ҡаршылыҡтарға осрамай, нимәләр генә эшләмәй, бит. Мына шундайыраҡ әкиәт яҙһағыҙ ҙа була. Шунан әйттем инде, теге астрономия, бит. Ул теге сит планета тураһында ғына түгел ул. Астрономия бөтә галактика тураһында. Беҙҙән ерҙән башҡа тағы ла икенсе галактикалар булырға мөмкин бит инде, бит. Һәм шул галактикалар тураһында һеҙ әкиәт яҙа алаһығыҙ. Һеҙгә мотлаҡ түгел, мына ул галактиканың кешеләре ергә килеп йәшәй башлаған тигән теге ни ҡуйылмай, маҡсат ҡуйылмай. Уны ҡуйһағыҙ да була. Әммә әлегә бит инде беҙ галактиканың хатта бармы, юҡмы икәнен дә белмәйбеҙ, бит. Әммә шул тиклем күп йондоҙҙар араһында мотлаҡ булырға тейеш. Һәм һеҙ шул планета эсендә йөрөгән һамаҡ итеп күҙ алдына килтерәһегеҙ ҙә үҙегеҙҙе. Шул планета тураһында әкиәт яҙаһығыҙ. Ул бит әкиәт. Һеҙ ул планета кешеләрен нисек теләйһегеҙ, шулай күҙ алдына килтерәһегеҙ. Нимә теләйһегеҙ, шуны эшләтәһегеҙ. Ул бөтәһе лә һеҙҙең ҡулығыҙҙа. Һәм ниндәй маҡсат менән нимәләр эшләтәһегеҙ, уныһы ла барыһы ла бөтәһе лә һеҙҙең ҡулығыҙҙа, һеҙҙең уйығыҙҙа йәшәй. Мына ошо мин әле бер нисә теманы ғына әйттем, бит, күп әйтеп тормайым, сөнки улар шул тиклем күптәр. Мин дөйөмләштереп кенә әйттем инде. Әммә һеҙ әгәр ҙә ошо теге уйлаған уйығыҙҙы дөрөҫ итеп еткергә теләһәгеҙ, бит. Мына тағы ла бер ҡағиҙәне онотмағыҙ, яраймы? Ул ҡағиҙә, әйттек бит инде, иң төп законы әкиәттең ул изгелек. Изгелек эшләүҙе күрһәтеү һәм фәһем. Һәм ул әҙ генә булһа ла барыбер кешеләргә ҡағылырға тейеш. Кешеләр ошо әкиәтте уҡығас, шулай икән, тип уйлаһындар, бит. Шунан тағы ла бер бәләкәй генә серҙе асам, бит, яҙыусыларҙың сере инде ул. Күп тапҡыр ошо ҙур ғына әҫәр яҙғанда иң тәүҙә беренсе һөйләмде түгел, икенсе, өсөнсө, бишенсе, уртансыһын да түгел, бит. Иң аҙаҡтан нимә менән бөтөп ҡуя, иң алда шуны уйлап сығараһың. Финал тейбеҙ инде беҙ. Мына финальные события, һуңғы күренештәр. Ошо әкиәт, һеҙ яҙырға уйлаған әкиәтегеҙ нимә менән барып бөтә. Мына шуны тәүҙә күҙ алдына килтерәһегеҙ, хатта яҙып та ҡуйырға мөмкин һеҙгә. Килтерәһегеҙ ҙә, шунан һуң ошо ваҡиғаларға нисек барып етте, кем китерҙе һеҙгә шул ваҡиғаларға, ниндәй геройҙар китерҙе, мына шул турала яҙа башлайһығыҙ. Тәүҙә башын башлайһығыҙ инде. Иң тәүҙә хәтерегеҙҙә торорға тейеш ошо нигеҙ. Мына һеҙ хәҙер белмәйем, кемдәр бында гел теге дәрестәрҙә булғандар бармы, юҡмы икәнен белмәйем. Шулай ҙа мына хәҙер мин теге дәрестәрҙә үткән бер нейҙе күрһәтәм. Хәҙер. Мына хәтерләһәгеҙ, ошондай мин өй һүрәте һеҙгә эшләгәйнем, бит, махсус рәүештә. Мына хәҙер һеҙ уйлайһығыҙ бит инде,
ниме турһында яҙайым икән дип уйлайһығыҙ бит инде. Мына ошо бөтә уйлағандарығыҙ, мына ошо аҫтағы һары өлөш. Һеҙҙең әкиәт йорто бит инде был, әкиәт йорто тинек. Мына ошо һары өлөштә ул. Ул һеҙҙең әле башҡа кешеләрҙең береһенә лә әле был өлөш күренмәй. Хатта һеҙ әле әкиәтте яҙып бөткәс тә ул һеҙҙең башығыҙҙа йөрөп ҡалырға мөмкин ине. Әммә ошо әкиәт йорто ныҡ торһон өсөн, бына ошо өлөшөгөҙ ныҡ булырға тейеш. Был өлөш була һеҙҙең халыҡҡа, тыңлаусыларға, тейем инде әкиәтте тыңлаусыларға, һеҙ нимә тураһында әйтергә теләйһегеҙ? Мына ошо. Нимә тураһында әйтергә уйлайһығыҙ? Ул әгәр ҙә һеҙ бер нисә әйбер тураһында уйлаһағыҙ, ибет, бөтәһен дә әйтергә уйлайым, дуҫлығында, тирә-яҡты таныуында, шулай тип уйлаһағыҙ, ул да насар түгел, әммә һеҙ әкиәтегеҙ оҙон булып китәсәк, оҙонораҡ була. Ә беҙҙең конкурсҡа ҡыҫҡараҡ кәрәк. Һеҙ бик хәлде ҡатмарлаштырмаҫ өсөн, ибет, бер генә тема алығыҙ, бер тема. Бер генә тема алығыҙ, бер генә фәһем алығыҙ да, ана шуны үҫтерегеҙ инде, дауам итегеҙ. Дөрөҫ кенә әйтеп, аҙағына тиклем алып барып еткерегеҙ. Шунан, мына хәҙер мында минең һүрәтләр бар бит инде. Мына әле мин һеҙгә әйттем бит. Иң беренсе уйлайһың, әкиәттең аҙағын тип, ибет. Мына беҙ теге дәрестә үттек, Ҡуян менән Арыҫлан әкиәтен, ибет. Мына уның аҙағында Ҡуян ошлайтып ҡыуанып тора, ә Арыҫлан ҡоҙоҡҡа төшөп китә бит инде. Мына ошоно, мына ошо хәлде һеҙ әкиәт яҙмаҫ борон уҡ һеҙҙең күҙ алдығыҙҙа ошо картина торорға тейеш. Мәҫәлән, ошо темаға әкиәт яҙырға уйлаһағыҙ, ибет. Сөнки ошолай тормайынса, һеҙ әкиәттең башын яҙыу һеҙгә, уртаһын яҙыу ҡыйын була. Һеҙ буталып китәһегеҙ. Хәҙер бына өй булды, тоттор. Быяҡҡа. Хәҙер тағы ла һүрәттәр бар әле ул бында. Күренәме? Әкиәттәр иле тип яҙылған. Мына әкиәт илендә төрлө геройҙар була. Беҙ киләһе дәрестәрҙә ошо геройҙар тураһында ла һөйләшербеҙ. Мына Йомро икмәк, мына Терпе, бына Һыйыр, бына Мәсикә йәбей, бына Изге ҡарт, нимәлер тотоп тора инде. Мына шундай төрлө геройҙар була. Шунан һуң мына һеҙ күҙ алдына килтерәһегеҙ тинем бит тәүҙә. Тәүҙә ошайтып күҙ алдына килтерәһегеҙ, ул һеҙҙең төп геройығыҙ ҡайҙа йәшәй, ниндәй шарттарҙа йәшәй, мына матур ғына итеп кейенгән, кейеме нисек, ибет, нимә эшләп ултыра, шуларҙы уйлайһығыҙ. Мына ҡыҙыҡай йомғаҡ менән уйнап ултыра, шунан һуң уның йомғағы тәгәрәп китә бит инде, был Йомро йомғаҡтан һүрәт инде. Шунан мына хайуандар тураһында булһа, төрлө хайуандарҙың холоҡтары төрлөсә бит инде. Мына айыу бит инде. Үҙе ҙур булһа ла, ул холҡо ябай ғына бит инде. Әҙерәк тип әйтәйем, наҙаныраҡ бит инде. Ул үҙенең көсөнә ышана, сөнки шуны күрһәтергә тейешһегеҙ, ибет. Уны күрһәтер өсөн ниндәй һүҙҙәр табырға, ул нисек һөйләшергә, ул турала әле киләсәктә лә һөйләшербеҙ тағы ла. Мына Ҡоралай бит инде, ул ҡурҡаҡ ҡына. Мына теге Турғай, уны күп һөйләргә ярата бит инде. Бер туҡтаһа сырҡылдап йөрөй. Мына Ҡуян, үҙе ҡурҡаҡ ҡына, үҙе шул тиклем теге ҡыҙыҡһынып ҡарап ултыра, мына күҙҙәрен ҡарағыҙ әле. Мына Тейен бит инде. Һәр бер ошо кешенең характерҙарын ошо хайуанға бирәһегеҙ инде. Кеше, һеҙ бит ниндәйҙер кешене яҙаһағыҙ, хайуан тип атайһығыҙ да, ул кешене яҙаһағыҙ бит инде. Шуны һынландыраһағыҙ. Шуға мына Тейен, мәҫәлән, Тейен тоже бик ҡыҙыҡһыныусан бит инде. Мына Өкө йөрөп ята. Ул аҡыллы, аҡыл тигәнде аңлата. Мына хәҙер һеҙ тәбиғәт күренештәре тураһында яҙырға уйлаһағыҙ, һеҙ уларға яҙырға тейешһегеҙ. Улар ҡайҙа йәшәгәндәр? Тирмәлә йәшәгәнме, өйҙә йәшәгәнме? Уны уйлайһығыҙ инде. Ағастар мына тора, тауҙар нисек булырға тейеш. Шуларҙың бөтәһен дә һеҙ әйтәһегеҙ. Алдан уйлайһығыҙ. Хәҙер тағылан нимәлер бар. Мына хәҙер был теге тормош көнкүреш әкиәттәре, мына Әминбәктән бер һүрәт,
ул ошо әбей менән бабай нисек кейингәндәр, менә егет нисек кейингән. Ошондай һүрәттәр бит һеҙҙең башығыҙҙа булырға тейеш, әле яҙмаҫ борон, яҙа башлағанда уҡ. Мәҫәлән, ҡыҙ менән егет нисек кейингән, һәм ул аты нисек, ниндәй төҫтә, аты бит шуға ҡанатлы ат бит менә Аҡбуҙаттан. Менә тәбиғәт күренештәрен тинем бит инде бит менә кәзә бәрәсе ниндәй йыл, ниндәй төҫтә. Шунан әбей менә иләп ултыра йылға буйында бит. Менә шундай шул күренештәр һеҙҙең бөтә күҙ алдында торорға тейеш. Әле яҙмаҫ борон. Хәҙер мин һеҙгә. Аңлашылдымы? Әкиәттә нимә әйтергә теләйһегеҙ? Уны һеҙ тәүҙә алдан уйлайһығыҙ. Әкиәт яҙа башлағас, ул уйлай алмайһығыҙ. Ул башлағас, уны әкиәт башларҙан алда дөрөҫ итеп уйлаһағыҙ, бит. Һеҙҙең менә өй төҙөргә тип әйттем бит инде. Менә өй төҙөргә һеҙҙең бүрәнәләрегеҙ, бөтә ҡыйыҡҡа яба торған бөтә материалдарығыҙ эргәгеҙҙә өйөлөп кенә ята. Һеҙ уларҙы матур итеп ҡороу ише генә тороп ҡала. Өйөгөҙҙө ҡороу. Менә шуны онотмаһағыҙ була. Хәҙер мин һеҙгә тағы ла һөйләп киткем килә инде. Әҙерәк сайт тураһында, сөнки һорауҙар булды. Әле менә был тема буйынса һорауҙарығыҙ булһа, яҙырһығыҙ, яраймы? Минең әле менә был темаға һөйләү бөттө, әкиәтте тәүҙә уйларға кәрәк, шунан һуң ғына эшләй башларға. Менә хәҙер мин һеҙгә ошо нейҙең сайттың әйбет күренде микән хәҙер ҡарайғыҙ. Менә күренәме? Үҙегеҙҙең браузерығыҙҙың эҙләүесенә әйбет, менә ошо мин әле чатҡа яҙған адресты копировать итеп ҡуйығыҙ ҙа. Әйбет. Хәҙер ҡайҙа булды? Копировать итеп ҡуйығыҙ. Менә хәҙер мин һеҙгә асам. Ошо сайтты асығыҙ. Хәҙер ҡайҙа булды? Менә клуб юных писателей, поэтов Республика Башҡортостан. Ошондай менә китап бар, анда ҡауырһын бар, һүрәте, логотипы ошолай инде. Ул Өфө районы Михайловка ауылында урынлашҡан. Хәҙер менә ошонда бар, мин әле теге дәрестә быларҙы һөйләнем, бит менә хәҙер конкурсы тигән закладкаға баҫайыҡ әле. Менә конкурсы килеп сыҡты, бит. Конкурстың исеме Лукоморье 21 тип атала. Уның электән шулай исеме шулай килә. Киләсәктә башҡортса исеме лә булыр бәлки. Әле руссала, башҡортсала ҡабул ителә һәм татарсала. Татар телендә яҙһағыҙ, бер ҙә ҡыйынһынмағыҙ. Татарсала яҙығыҙ, улар да тикшереләсәк. Урындар буласаҡ. Менә хәҙер ҡарағыҙ әле, мында закладкалар, положение о конкурсе, заявка на участие, регистрация. Менә һеҙгә кәрәкмәй, менә результаты конкурса. Менә 3 закладка һеҙгә кәрәк. Хәҙер менә асығыҙ әле. Положение о конкурсе менә тора. Менә ул положениела бөтә яҙылған. Һеҙ иғтибар итегеҙ. Конкурс 31 март тип яҙылһа ла, бит. Һеҙ 1 мартҡа тиклем генә ебәрә алаһығыҙ яҙған әҫәрҙәрегеҙҙе. Сөнки бер ай буйына жюри һеҙҙең әҫәрҙәрҙе тикшерәсәк, ҡараясаҡ, бит. Шунан һуң, менә ниндәй возрастная группа, ниндәй төркөм, 10-дан 12 йәш, 13-тән 15, 16-18 йәшлектәр. Менә ошонда иғтибар итегеҙ, һорауҙар булды. 7 йәшлектәр ҡатнаша буламы тип ҡатнаша була, улар ошо бәләкәй төркөмгә инәләр. Беҙ аларҙы айырым ҡарарбыҙ, 7 йәшлектәрҙе. Шунан, менә бында инде, 18 йәшлектәргә тиклем. Шунан, хәҙер оформление, менә 3 страниц печатного текста, в текстовом формате док-токс тип яҙылған, бит. Ул 3 бит тибетәй, уны бәләкәй шрифт менән яҙһаң, 10 биттелә 3 биткә һыйҙырып була. Шуның өсөн беҙ менә ҡуйғанбыҙ, шрифт таймозный роман булырға тейеш. Бит. Һәм 12 ҙурлығы шрифттың, кегел тибеҙ инде ҙурлығы, интервалы 1,5 булырға тейеш. Менә ошолар, бит. Ошолай булһа, сөнки эштәр 200 эш килһә, жюриға, әгәр ҙә 10 битлек әкиәт булһа, уны тикшерергә ваҡыт булмаясаҡ.
bir hep ösbittele şul tekli mana halk Башкорт халык әкияттәре ул бөтәһеләр күбрәк өсбитлек, ике битлек кенә әкияттәр. Күп әйбер алаһагыз. Әгәр дөрес итеп эшләһәгез, мана мин әйткәнсә, минең кәңәштәрдә лә тотһагыз инде. Үтегез теләһәгез. Мана шулай. Бында кемдер уни һәдә ни күрмәйм. Шуннан һуң хәзер конкурска нисек инергә әйттем бит инде. Әгәр дә ошо сайтта регистрация үтмәһәгез, ибет. Мына хәзер мин һеҙгә ни әйтәм әле. Икенсе битте асайым әле, бында был битте. Кем бында һеҙ икән мына күрмәйем. Хәзер мына ошонда мына хәзер ҡарағыҙ әле. Регистрация бар. Регистрация үтмәһәгеҙ, конкурста ҡатнаша алмайһығыҙ. Мына тора регистрация в клубе. Ошонда баҫаһығыҙ да, исем фамилияғыҙҙы яҙағыҙ, анда вис формаһы бар, тултыраһығыҙ да ебәрәһегеҙ бит. Шунан хәҙер бында беҙҙең заявка на участие бар, уныһын да тултырырға кәрәк буласаҡ. Мына ҡарайыҡ әле. Заявка. Заявканы үҙегеҙ эшләй алмаһағыҙ. Мына номинацияһында яҙығыҙ, яраймы? Прозамы, поэзиямы? Беҙҙең шиғри әкиәттәрҙе ҡабул ителә. Шулар булһа, поэзия тип баҫығыҙ. Әгәр былай ғына проза телендә булһа, проза дип баҫығыҙ. Шиғри әкиәттәр тураһында беҙ киләһе дәрестәрҙә һөйләшәбеҙ. Мына возраст, ниндәй возраст? Бәләкәсләр мына ошо возрастты һайлағыҙ, 10 йәшкә тиклем. 7 йәшлектәр булһа инде. Һәм телен һайлағыҙ, русса йәки башҡортса. Шунан исемен яҙаһығыҙ да, үҙегеҙҙең тыуған йылығыҙҙы, нисә йәштә икәнегеҙҙе, вис ошонда тултыраһығыҙ да. Шунан мына ошонда текст работа тигән мына тора бер поле текстта работа ошонда һалып була бит. Әгәр дә мына бер һорау килгәйне, Times New Roman шрифты менән әйләндерһәм тигән инде. Ул текст яҙған тексты, ул нәйти һорауҙар, ҡайһы хәрефтәр урынына һорауҙар килеп сыға. Була ул шундай хәлдә була. Сөнки бөтә шрифтты ла теге компьютер күреп бөтмәй. Әгәр дә шундай хәл булһа, һеҙ иң яҡшыһы PDF форматында ебәрегеҙ, яраймы? PDF тигән була теге һүрәт форматы. Сохранить как дип яҙаһығыҙ да, анда PDF тигәнде һайлайһығыҙ да. Шулай итеп ебәрегеҙ, бик тә ебәрә алмағыҙ. Һәм икенсе бер юлы бар, мин һеҙгә бәләкәстәргә әйтмәнем, мына һеҙгә әйтәм ибет. Мына ошонда, ошо полиға ибет. Ошо полиға теге әле яҙған текстығыҙҙы копировать итеп ҡуйып ҡарағыҙ. Әгәр дә ошо полиға ҡуйған хәлдә лә һорауҙар или башҡа төрлө разный символдар килеп сыҡһа ибет, теге ни һүҙ урынына, хәреф урынына. Тимәк, был тексты блокнот форматына күсергә кәрәк. Блокнот форматын һеҙ бөтәгеҙ дә беләһегеҙ. TX тип атала ул. Расширение. Мин һеҙгә WhatsApp-тан әгәр кәрәк булһа аңлатырмын. Короче, блокнот форматына күсерәһегеҙ дә, шуны копировать итеп ошонда ҡуяһығыҙ. Бында өлкәндәр тыңлаһа аңларҙар. Блокнот форматында сохранить как тигәндә Unicode, мына яҙып алығыҙ, балалар булһа яҙып алығыҙ да, өлкәндәргә әйтегеҙ. Блокнот форматы өтөр ҡуйығыҙ да, сохранить как Unicode. Анси түгел, анси тип ҡуйһағыҙ, ул башҡорт шрифттарын уҡымай. Блокнотта уҡымай хатта. Unicode тигән нигә әйләндерегеҙ дә, шуан заменить весь текст. Үҙҙәр белә ул өлкәндәр. Короче, Unicode менән эшләйһегеҙ. Unicode һәм блокнот. Unicode форматындағы блокнот була инде. Шрифтындағы. Шулай. Результаты конкурса һеҙгә кәрәк буласаҡ. Бында әле бер нимә лә юҡ, сөнки результатлар әле билдәле түгел. Результатлар ошонда ҡуйыла һәм һеҙ бөтә ҡатнашҡан уҡыусылар бөтәһе лә кемдәр еңгән икән, шуларҙың әҫәрен уҡый алалар, үҙҙәренеке менән сағыштыралар. Әгәр дә шунда һорауҙар булһа, беҙ яуап бирәбеҙ. Ни өсөн был эшкә беҙ шундай урын бирҙек? Мына шундай аңлатмалар киләсәктә буласаҡ. Хәҙер
булды. Был сайтка индек, регистрация үттек. Мына һеҙгә кәрәк буласаҡ, ошонда вопрос-ответ дигәне менә ҡарағыҙ әле. Вопрос-ответ. Бөтә разделдар бар мында. Мына әҙерәк кенә яуаптар да бирелгән мында. Менә задать, например, менә вис яҙылған яуабы. Әммә һеҙ булмаған яуап булһа, ну, һеҙ мәҫәлән, бирегә теләйегеҙ бөтөнләй бында булмаған һорауҙы, бит. Шулай булһа, һеҙ беҙгә яҙаһығыҙ инде. Менә задать вопрос тейегеҙ дә. Айырым икенсе һорау яҙаһығыҙ. Шул. Мына тора, мына унда яҙаһығыҙ. Задать вопрос. Таяҡтағы. Шулай. Булды. Бына. Ярай. Ниндәй һорауҙарығыҙ бар? Былай әйтеп бирһәгеҙ ҙә була, теге микрофондан яҙһағыҙ ҙа була. Сайт буйынса аңланығыҙмы? Ниндәй, мына баш һелкәләр, ниндәй һорау булһа ла, беҙҙең WhatsApp-та борон заманда тигән төркөм бар. Мин телефонымды күп яҙҙым, бер нисә дәрес буйына. Моғайым ятып алғанығыҙҙыр. Шул телефондан эсендә борон заманда тигән төркөм бар, шунда инәһегеҙ ҙә һорау бирәһегеҙ. Әгәр ҙә әкиәтегеҙҙе ебәргә уйлаһағыҙ, яҙа башлағанығыҙҙа нимәһелер оҡшамай, килеп сыҡмай, нисектер инде, ниндәйҙер һорауығыҙ бар, шуны миңә ебәрәһегеҙ ҙә, үҙемә генә ебәрһәгеҙ ҙә була, әгәр башҡалар күрмәһен тиһәгеҙ, ебәрегеҙ ҙә һорауығыҙҙы яҙығыҙ, мин һеҙгә яуап бирергә тырышырмын ваҡытында. Әле мына кешеләр, күп кешеләр инделәр ул төркөмгә, әммә теге һорау яҙған кеше күренмәй әле ул. Мин һеҙҙән һораулар көтәм. Ихлас күңелдән яуап бирергә тырышырмын. Сөнки мин һеҙҙең матур итеп, дөрөҫ итеп әкиәт яҙыуығыҙҙы теләйем. Әкиәт кенә түгел, киләсәктә һеҙ ҙур һәм танылған билдәле яҙыусы булып китерһегеҙ. Алла бирһә, шулай. Әкиәт бит ул бөтә яҙған әҫәрҙәрҙең нигеҙе. Яҙыусыларҙан һорағыҙ, иң беренсе улар бәләкәй саҡта күп прозаиктар әкиәт яҙа башлағандар. Шунан артабан башҡа ҙур әҫәрҙәр яҙғандар. Шул. Бөгөнгө тема булды. Нимә әйтергә теләйем? Хәҙер киләһе дәрес беҙҙең. Киләһе дәрес. Мына теләһәгеҙ ошо сайттан да ҡарай алаһығыҙ. Хәҙер мына күрһәтәйем. Нисек ҡарарға? Мына ошо курс писательского мастерства. Календарный план занятий на башкирском языке. Мына бөгөнгө дәрес бара, мына әкиәттә ни әйтергә теләйһең. Шунан кем өсөн яҙаһың, мына кем өсөн яҙырға уйлайһығыҙ. Шул турала. Был әле теге дәрестә лә әҙерәк үттек аны. Ҡуян менән бесәй әкиәтте аңлаймы тип. Әммә унда мин ҡыҫҡаса ғына әйттем. Ә бында хәҙер тәрәнерәк кем өсөн яҙаһығыҙ. Ул була иртәнән һуң 4-дә, сәғәт 6-ла һәм 7-лә була. 2 тапҡыр була инде. Быныһы өлкәнерәктәр өсөн, икенсеһе. Башҡа дәрестәрҙең бөтә темаһы. Беҙ 18 декабрға тиклем, был декабр айы бик тығыҙ, сөнки яңы йылға әҙерлек бара бит инде, һәм сирек тамамлана. Шуның өсөн шулай. Бик тығыҙ була, иғтибар менән ҡарап барығыҙ. Һеҙгә информация буласаҡ. Ярай, һау булып тороғоҙ. Киләһе дәрестә осрашҡанға тиклем килегеҙ, ярай? 6-ла килегеҙ, 7-лә килегеҙ. Ҡай ваҡытҡа килһәгеҙ ҙә була. Бында йәш сикләүе юҡ. Мин теге бәләкәстәргә генә әҙерәк ябайыраҡ итеп һөйләйем. Кемдәргә барыһы ла килһә лә була. Ярай, һау булып тороғоҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.